Хьай бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара къонахойх лаьцна. Къонахой муьлш бу дийца, уьш билгалбохуш, церан билгалонаш, церан сифаташ билгалдохур ду вай, вешан эцу къонахой тобанна юкъахь хилархьама. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху динан къонахой дойла вайх. Вай дан элира, дӀадахана хилла долуш долу хутбангахьа, веза-сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала къонахой бохуш хилла долуш, ар-раджул, ар-риджал бохуш хилла долуш долу дош, иза леладо а шена дукха безаш хилла болуш волчу цхьа сийлахьчу белхашкахьа, ар-риджал олий схьаолу цо аьлла. Масалан, юха карладоху вай цхьадолу аяташ. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Иштта къонахой бу уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шайн балхаш а, шайн йохк-эцаралло а Дела хьехорх а, ламазаш дарх а, закат даларх а, тӀаккха дӀасахьовзабо уьш. Церан ламаз хан тӀекхаьчча, ламаз хьалхар ду церан, Дела хьехор даимана хьалхар ду церан. Иштта массо а Делан хьакъаш хьалхар ду церан боху. Цигахь Дала риджал аьлла, де зукур божарий ца аьлла. Иштта эцу юккъе хьахор ду вай, «الرجال قوامون على النساء» бохуш хилла долуш долу аят. Къонахой тӀехӀиттийна бу зударшна. «الذكور قوامون على النساء» ца боху Дала Къуръан чохь. Божарий тӀехӀиттийна бу а зударшна ца боху. «الرجال», къонахой тӀехӀиттийна, «الرجال» дош лелийна цигахь, гой шуна. «الرجال», хӀунда аьлча къонах бен хӀоттар вац цхьанне тӀе. Къонах вацахь, цо хӀумма а дийр дац, тӀаьхьа а хӀоьттина дӀалелар ву иза. Цундела шен кертахь болчу зударий, шен йижарий, шен йоӀарий дола деш верг иза ар-раджул ву. Цара хӀуъа дичи мага а мегаш дӀалелаш верг иза закар ву. Ар-риджал бохучуьнга хьалаваьлла вац иза. وجاء رجل من أقصى المدينة, дӀо шахьар йистера ведда веара хьуна боху цхьа къонах, дӀадаханчу хутбангахь дийцира вай иза. Мусан хаам бан, хьо вен гӀерташ бу хьуна ФирӀавнара, чеккхо юьртара шахьарера ара валлахьна аьлла. وجاء رجل. Къонах. Раджул. Дала раджул аьлла цигахь. ХӀунда аьлча раджул волу дела. Делан гергара стаг кӀелхьарвер вац те, шех бахьана хӀоьттина аьлла, хаам бан ведда веана иза. Раджул ву иза. وقال رجل من آل فرعون يكتم إيمانه. Юха а шен ийман хьулдина Ӏаш хилла волуш, ФирӀавн гонахьа хилла волуш цхьана къонахчо элира: «Аша муха вуьй и стаг?» аьлла. Гой шуна, цигахь раджул, кхин дуккха а дара масалш. Делахь цу тӀехь кхачаме ду вайна. Цундела, бусалба вежарий, вайна билгалдаьлларг хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Далла къонахой безаш хилар, и къонахалла вайгара дезаш хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Далла къонахой дукха беза. Къонахой дукха беза цунна, оцу къонахалла бохуш хилла долуш долу хӀума дукха дезаш ву АллахӀ Дела вайгара, бусалба вежарий. ولا يحب من الذكور فقط, де божарий хилла Ӏар ца тоьу Далла. Къонахой хила баху вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча, ليس كل ذكر رجل, хӀунда аьлча хӀора борша стаг къонах воцу дела. الذكور كثير, борша нах дуккха а бу, дуьне дуьзна бу уьш тахана. لكن الرجال قليل, делахь къонахой кӀезиг бу. Цундела олуш ду, فكل رجل ذكر, хӀора къонах и борша стаг ву хьуна, وليس كل ذكر رجل, амма хӀора борша стаг иза къонах вац хьуна. Башхалла ю царна юкъахь, йоккха башхалла ю. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къонахой дойла вайх. إن للرجال صفات وعلامات. ТӀаккха оцу къонахой, церан хӀун билгалонаш ю те? Церан хӀун сифаташ ду те? И къонах муха хила везаш ву те? Цуьнгахь хӀун гӀиллакхаш хила деза, хӀун качестваш хила еза цуьнгахь аьлча, юй иштта билгалонаш аьлча, я ю, АллахӀан пурбанца вай уьш йийца а юьйцур ю. Амма сих ца луш, паргӀат юьйцуш дӀагӀур ду вай. Хьалхара, уггар хьалхара церан билгало хӀун ю те аьлча, лахахь аса хьахийна хезнаш боцчарна, хӀинца ойла яхьа ду. ХӀун хир дара аьлла хета хьуна? الرجال يحافظون على الصلاة جماعة. Уггар хьалха къонахчун билгало и ю хьуна, жамаӀатехь ламаз лар дар. Аллаху акбар. ЖамаӀатехь, цо жамаӀатехь ламаз лар дар. من هم الرجال؟ Муьлш бу тӀаккха къонахой аьлча? هم الذين إذا نودي للصلاة, уьш бу хьуна уьш, حي على الصلاة, йой, къонах, йой, раджул, Хьан вола ламазе бохучу хенахь, о, муаззино азан дечу хенахь, يستجيبون للنداء, цуьнан кхайкхаман жоп луш берш бу. Хьала а гӀуьттий, Дела ву соьга хьакхойкхуш. Сужуде вола боху соьга Дала. Шен къинхетаме хьан вола боху соьга Дала. Олий, меллаша шен дегӀ нисдина, хьала а гӀеттина, маьждиге схьавогӀуш верг ву къонах. وإذا دخلوا المسجد, юха маьждиг чу шаьш чу бовлучу хенахь, коган мача дӀаяха ма еза цо. نزعوا الدنيا مع الأحذية, ша мача дӀайоккхучигехь, дуьне и мача санна эццигахь Ӏадда а дуьтий, эцу неӀарехула дуьне Ӏадда, ши мача санна дуьне Ӏадда а дуьтий, маьждиг чу хьавогӀуш верг ву иза къонах. ХӀара ду вай бохург. ХӀоранний ша-ша къонахо метта. Хьалхара билгало дӀалаца хьайнца. Даьсса дуй вай маьждигаш? Даьсса ду вай маьждигаш. Ӏуьйранна дац вай, пхьуьйранна дац вай, делкъана дац вай, малхбузехь дац вай, цхьана замангахь дац вай. СубхьаналлахӀ, цхьа хан, цхьа хӀума хьалаьцна вай, аьлла хьо цхьа метта ма ца ван воллуш ву, хьожал тӀе йогӀур ю хьуна, эй, хан дӀайоьдуш ю хьан. Тахана Ӏуьйра ламазе ца веана хьо, вижина Ӏийна хьо, и Ӏуьйре дӀаяхана хьуна. ЦӀа юха йогӀур йоцуш, дӀаяха вай Дела вазвар дӀа ма яхана иза. Ахь ца дина долу ламаз санна дӀа ма яхана Ӏуьйре. ЦӀа юха йогӀур яц хьуна хьайн дахарехь иза. Иштта, цхьа кӀири дӀа, цхьа бутт дӀабохуьйту, шо дӀа, хьо вац хьо. Ва хьайца вала велла дӀавер ву хьо дукха вац хьо. О, хьо дикка вар бохуш хьуна дара тешал, пайда хир бац хьуна, нагахь санна ахь бина цхьа кечам бацахь. СубхьаналлахӀ, хьалагӀатта хьо дукха вара. حي على الصلاة аьллачу хенахь, хаьа хӀоранна ша мила ву, шегахь моццул ийман ду, шех Делах кхерар моццул ду, ша моццул ялсамане хьакъ ву. حي على الصلاة ма аьллинехь билгалдолу иза. Цундела, къонахой, уьш бу хьуна: حي على الصلاة، حي على الفلاح, декъала хиларе схьавола, ламаз дан схьавола, аьллачу хенахь шайна азан деш волчо азан динчу хенахь, кхайкхам бинчу хенахь, цуьнан жоп лой, маьждиге чу богӀуш, шайн дуьне, шайн мачаш санна, неӀарехь Ӏадда а дуьтий. Юха ван веана, чохь телефон ца кегош, хӀан-хӀа. Массо а арахь Ӏаддита. АллахӀ Дела волчу веана ву хьо. АллахӀ Делан хӀусаме веана ву хьо. Дала хьайх къинхетам бийр бац де аьлла веана ву хьо, массо а Ӏадда а дитий чу волу бахьа хьоьга. الصلاة, ламаз, دواء الروح, хьан са дуй, чохь лелаш, хьан чалх лелош хила долуш, хьан са, цуьнан дарба ду иза. Цуьнан оьшуш долу молха ду и ламаз. وغذاء القلوب, хьан кийрахь долуш ду, хьан дега кхача бу иза. Кхача бу иза. والطمأنينة والسعادة كلها جمعت فيها. Ирсе хилар стаг, паргӀат хилар стаг, алхьамдулиллахӀ бохуш, и цхьа маьрша и хилар, и ша дерриге а оцу ламаз чохь хьагулдина ду хьуна. Ламаз деш вуй хьо, дан ма-деззара и ламаз деш, и ламаз тӀехь хьо сутур а волуш, и ламаз дан ма-деззара, лело ма-деззара хьо лелош валахь, хьо ирс долуш стаг ву хьуна. Хьо цхьа а паникаш лоьцур вац хьуна, цхьа а панический атакаш лоьцур вац хьуна, цхьана а хӀуманан гӀайгӀане хир вац хьуна, хӀунда аьлча хьайн Дела царна ма ву хьо. Хьайн Дела царна ву, хьан Делаца юкъаметтиг латтош ву хьо. Хьо гӀайгӀане хила, хьо бале ваккха цхьа а хӀума да дац дуьнен чохь. Амма Делаца йолуш йолу юкъаметтиг хьан дӀаелина, тӀаккха хьо бӀаьрса адам ду хьуна, хьо хьан дахар къиза хир ду хьуна, хьо сингаттаме хир ву хьуна, хьо гӀайгӀане хир ву хьуна, хьо балане хир ву хьуна. Хьуна цхьана а хӀумангахь беркат хир дац хьуна. Иштта ду и ламаз, хӀай бусалба вежарий, синна кхача бу иза, дега кхача бу иза, хӀай бусалба вежарий. فالعبد من غير صلاة, ламаз доцуш хила волуш волу лай иза муха ву хьуна аьлча, иза дера ву, ахь хӀуъа дӀайийча а, шена тӀехь цхьа а хӀума хьала а ца кхуьуш, цхьа а ялта а ца кхуьу, цхьа а стом ца кхуьу, дитт ца кхуьу, бутт ца кхуьу, цхьа а хӀума ца йолу цу тӀехь. Я шена тӀе доьттина хила долуш хи саца а ца деш долу, цхьана а хӀуманна пайде боцуш, цхьана а хӀуманга шега хьадолу цхьа а беркат доцуш хила долуш долу латта санна ву боху, ламаз ца деш хир волуш волу стаг. И ламаз кӀезиг хӀума дац, хӀай бусалба вежарий. АллахӀу Ӏазза ва Джалла, вай кхоьллина хила волуш волу веза сийлахь волчу АллахӀ Дела, Цо а хӀара кхоллам аьлча, вайна хьагуш цхьа стигал го вайн сийна а дуьнен чу, вай бӀаьргана гуш долу дуьне го-кх вайн. Амма хӀара Ӏалам инзаре вай хьекъал тӀе а кхуьур доцуш, и стигаланаш вай хьекъал тӀе а кхуьур доцуш, Дала кхоьллина хӀума къаьхьа де ду. Доккха хӀума ду иза, боккха ницкъ бу иза, бусалба вежарий. Кавн аьлча, Дала мила кхоьллина хила йолуш йолу хӀума, Дала кхоьллина ю хьуна шена Ӏибадат дан. Адам, джинна ма хьову. Масалан, والنجم والشجر يسجدان. И стигалахь долуш долу и седарчий миллиардашкахь кхин дукха доккху хьайна ма-дов, хьайн луъу цифра хьадала дехьа хьайна, ва хьекъал тӀе а кхуьур доцуш, и стигланашкахь долуш долу и седарчий дӀахьаьжча хьуна жима дарх и седа мел боккха бу хаьий хьуна. Мел боккха бу хаьий хьуна, хьан хьекъал тӀе а кхуьур доцуш, оццул боккха бу иза. И седе хьан дӀахьаьжча хенахь хьуна цуьнан хьагуш хила йолуш йолу серло, иза инзаре эзар миллион шарашкахь хьакхетта серло ю хьуна, хӀинца хьакхаьчна, оццул генахь бу и хӀора седа. АллахӀ Дала и дерриге седарчий чохь са мел долуш долу дитта, тӀаккха ша дерриге шен сужуд дан кхоьллина боху ша. Адам цхьаъ ду-кх АллахӀна сужуд ца деш. Дала мел кхоьллина хила йолуш АллахӀна сужуд деш, Далла тесбихь деш ю-кх. Ма Ӏеса ма ю-кх адам, я везан Дела. Адам, джинна а кхоьллина ма ду АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан сийлахьчу АллахӀ Дала ма-аллара: «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияъбудун». Адам, джин ша кхоьллина ма дац шена Ӏибадат дайтархьама бен цара. Дала шена Ӏибадат дан хӀумма йоцчунна кхоьллина ву хьо. Дала шена Ӏибадат, шена сужуде вожа кхоьллина ву хьо. Дехьа эцу АллахӀне сужуд. Дехьа и Ӏибадат. И Дала хьайга лоьхуш дерг кхочуш а дай, юха Делан къинхетаме, Делан ялсамане дӀагӀо. Кхоьллина ю и ялсамане. Тахана неӀарш хьа а йиллина, шена чу бахка безаш хила болчу шен охӀлан кечъеш, кечъеш, денна кечъеш, лаьтташ ю и ялсамане. Жоьжахате ю иштта лаьтташ. Амма жоьжахати неӀарш дӀачӀагӀйо. ХӀунда ю? Цу чуьра йовхо дӀа ца ялийта. АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏалашдойла вай. Вай хьан кхаъ баьккхина те тахана? Вай оццул паргӀат довлал, оццул вай раз довлал, оццул вай дийшина Ӏал, оццул тхо Дела вицвал, хӀара дуьне Ӏаддитал, дин Ӏаддитал. Вай хьан баьккхина кхаъ, вай хьан баьккхина кхаъ? Хьо ийман чохь волуш кхелхар вуй хиъна а хьуна. Каш ду хьуна хьалха лаьтташ, хӀинца лахьти чуьра везаш ву хьо, къематде даллалц, барзах дахар ду хьуна. Хьан баьккхина кхаъ, хьан? Цхьа ма дас ван, цхьа кхаъ а ца баьккхина. Ла аттал дукха долчарна ла гӀан ца гина-кх вайна. Бакъдерг дийца вай. Иштта доллушехь, вай дийшина Ӏаш ма ду, субханаллахӀ. Ма Ӏе вижина, хьайн хӀун хир ду ца хууш, ма Ӏе вижина, хьайн хӀун хир ду ца хууш. Хьо дуьненан сагатдеччул сагатдеш мукъа вай делахьара. Хьо дуьненан ризкъан сагатдеччул цӀе эхартан сагатдеш мукъа делахьара вай. СубханаллахӀ. Иштта дицдеш со волу АллахӀ Дала хӀумма йоцчунна шена Ӏибадат дан ваийтина ву кху дуьнен чу. Юха Дала жоп йохур долуш ду хьоьгара массо а хӀуманах. Сийлахьволчу АллахӀ тавфикъ лойла вайна. «رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله». Цундела и къонахой Дала хьастийна Къуръан чохь, иштта къонахой бу уьш аьлла. Мел чӀогӀа церан бизнес елахь а, мел чӀогӀа церан белхаш балахь а, мел чӀогӀа самукъа долу церан болх балахь а, мел боккха шайн синкъерам балахь а, и ша дерриге тӀаьхьатеттина ду-кх хьуна церан Дела хьехавар аьлла. Дела хьехавар хьалха даьлла ду хьуна церан аьлла, къонахой уьш бу боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Оцу аят юкъа догӀий те вай тахана? Оцу аятан юкъа догӀий те вай тахана? ХӀораммо ша-шен жоп лур ду вай. «الرجال يحافظون على الصلاة على أكمل وجه». Цундела къонахой, цара и ламаз лардо хьуна шен буьззина болчу барамехь. Цуьнан буьззина болу барам хӀун бу хьуна аьлча, и жамаӀатехь, и маьждигехь, азан дечу меттиге дӀа а вахана, и ламаз дар ду хьуна. Тахана хьуьй ламазе дӀадоьлхучу хенахь, оцу циге ламаз дина а ваьлла, оцу маьждиг чуьра ара хьайн машен царна хьалаийтина дӀаваха, оцу царна некъ ца луш, 30 машен дӀайоьду-кх. Адам ду-кх, Ӏалам ду-кх, хьаддед лелаш ду. Къаьхьа де ду-кх. Къонахой болчу меттигехь, «حي على الصلاة، حي على الفلاح» аьлча, ерриге движение саца езаш ю шуна. Эцу тӀе кхаччалц дӀадаха дезаш ду шуна вай. Эцу тӀе кхаччалц вай иман чӀагӀдан дезаш ду вай, бусалба вежарий. Тахана «حي على الصلاة» аьлча, хьо хьайна ца кхессина лергаш дахьийна, хьо дехьа ваьлла дӀавоьдуш валахь, и уже кхерам бу хьуна. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа реза вацара эцу хӀуманна. Цо ала аьллера, эцу азан деш долуш, икъамат деш долуш, уллехула дӀагӀур ма вац хьуна, цхьа бехказлонна воьдуш и вацахь, мунафикъ стаг бен. А вай дӀа а оьхуш ду. Вай дӀа а оьхуш ду, азане вай ладугӀуш дац. Маьждиге ладегӀа, Аллахь, кхин хӀумма ца хилча, кху маьждигехь ламаз деш нах хир бу-кх аьлла, е и зуламаш метта йогӀуш дац вай цхьадерш. СубхьаналлахӀ. Хила, хӀун хилла вай, вай мича доьлхуш ду те, вай иштта дӀахахь хӀун хир ду те? Оцу сийлахьволчу АллахӀ Дала лардан дойла вай. Оцу сийлахьволчу АллахӀ Дала хьекъалш самадохийла вай, бусалба вежарий. Тахана долуш долу хьал хаза нехан санна гӀопал хилла вай. Дуьненан даьхнеха хьадирзина вай. Дуьне бен гуш хӀума дац вайна. Вай хоьхкуш хила йолуш машенаш бен кхин гуш хӀума яц вай. Кхахка, воза кхахкара. Кхахка, ламаз тӀе ма кхаьччина, саца а саций чу волахь. СубхьаналлахӀ, машен хьаелла хьуна. Тахана хьан киснахь долуш ду ахча хьаделла хьуна, и хьал хьаделла вайна. Вай цхьа миска хила, вай цхьа гӀаддайна хила йолуш йолу хан дагаяйтий, субханаллахӀ. Тахана Делан даьхни ма дай вай дууш дерг, молуш дерг, тӀедухуш дерг, вай хохкуш дерг, АллахӀ Делан даьхни дууш ду вай. Эцан АллахӀна цхьа жима шукур мукъа дехьа, дукха вац. Ткъа жима вала, сужуде вала, ламаз дехьа, я АллахӀ, де хастам бо хьуна, хӀара аьтту суна бан, хӀара тур суна яра, цхьана хенахь тхьуна. Наскеш де тӀехь, йо меш летийна, къела вала волуш, лелла вара со, тӀехаа ума йоцуш. Я лартӀехь яа ам йоцуш, я АллахӀ, де хьан суна бина аьтту. АлхьамдулиллахӀ, хастам бо хьуна, вала, цхьа жима сужуде вон тхуна. Вай иштта дӀагӀо-кх, нагахь санна. Кхин вай Делан дин тӀе а ца доьрзуш. Кхин маьждигаш а ца дуьсуш, вай иштта дӀавелла-кх. Со кхоьрург хӀун ду хаьий шуна? Дела цхьа оьгӀаздо тӀейоьссина кхоьруш ву. И хӀун оьгӀаздо хир ю хьуна аьлча иза? Со кхоьрург ду иза. АллахӀ Дала ма хилийтойла иза. Дала мацалла ма йоссихьара вайн тӀе. Дала мацалла лецна, зе ма зехьара вай бохуш хьал ду тахана. Хин пусар деш вай дац. Юучу хӀуманна пусар деш вай дац. Вай мусарш дӀакхуьйсуш долу, мусар дӀакхоьхьуш болчаьрга дийцийта шайна дӀакхоьхьуш хила долу цӀена ризкъаш, цӀена кхалларш, бепигаш, даа бепиг доцуш, ву сибрех биг белла вай дай, вай наной, мацалла белла, эй, дӀа ма кхосса и кхаллар, бежана хьенан ду хьажий цхьаьна дӀахьой, субханаллахӀ. Вай хӀун леладо, лелада? Вай-м Дала хӀинца дика дуьтуш ду шуна. ХӀун бакъдерг шуна дийцалахь. Вай-м Дала дика дуьтуш ду. Сийлахьволчу АллахӀ тавфикъ лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайн, бусалба вежарий. Цундела къонах иза мила ву? Иза дер ву ша ламаз деш верг ву. Шен доьзале ламаз дойтуш верг ву иза. Иштта шен доьзале даимана омра до цо Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш. Цуьнан хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш шен доьзална дӀа а хьоьхуша, уьш Делан Элчан гӀиллакх тӀе хьалакхио гӀерташ верг, и ву къонах. «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى». Хьайн доьзале ламаз де али, омра де боху. Оьга хӀай да, хӀай нана. ТӀаккха цхьаьнга омра деш хилча, хьо хьой хила веза хьо ламаз деш, шен-шен хенна жамаӀатехь. Хьалха хьо нисвала веза, тӀаккха хьайн доьзале ламаз де ала. ТӀера ма вогӀалахь, тӀера цхьа жимма ма лолахь. Ризкъ ша лур ду хьуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, ша хьоьга ризкъ доьхуш вац хьуна. Ша хьуна ризкъ а лур ду хьуна, хьан аьтто бер бу хьуна. Шена муьтӀахь хила, сужуде волу, шена хьалха хьастало, «والعاقبة للتقوى», ирсе йолу тӀаьхье юй, ирсе йолу тӀаьхье. Дала хьуна гечдар, Дала шен къинхетам бар, Дала хьо жоьжахатех хьалхавитар, Дала хьо ялсаманен чу вайтина, тӀаккха цкъа а хьуна гина гун доцург, хьуна хезна доцург, хьуна ялсаманеш ниӀматаш далар, и ирсе йолуш йолу тӀаьхье, и хастаме йолуш йолу тӀаьхье хьанна ю боху Дала? Дела боху шех кхийринчарна ю боху. АллахӀ шех кхийринчарна ю боху. Эцалуш яц иза. Эцалуш яц иза, эцалур йолуш яц иза. Оза безамаш хир бац цигахь, тахана яккха йиш ю хьан ялсамане. Дела реза хила, тахана къахьега дезаш ву хьо. Цундела эцу аятан ойла е еза. Ризкъан хӀун дийр дара? Са ма гатден ризкъан. Дала иштта хьан ризкъ шена тӀе а лаьцна ваийтина ву хьо дуьнен чу. Нагахь санна Дала ша хьуна язйина хиллехь, хьо мацалла валийта, тӀаккха-м Дала иза шен кхел кхочийр ю, амма Дала хьуна ризкъ делла ваийтина ву хьо дуьнен чу. Хьо дуьнен чу ризкъ делла вац, Дала шена тӀелаьцна хьан ризкъ. Ахь цуьнан гӀайгӀа а ца еш, хьо бахьанаш лелийчхьана ваьлла, Дала хьан ризкъ хьуна хьалур ду, хьан ризкъ хьуна тӀехдер дац, хьан ризкъ хьоьгара хьадаккха цхьа а ницкъ бац кху дуьнен чохь. Хьайн ризкъ диъна а бен хьо лийр вац, я хьо вевийр вац, хьан ризкъ кху дуьнен чохь дисна а долуш, я хьо вен ницкъ ба бац кху дуьнен чохь. Нагахь санна хьан ризкъ чекхдаьлла дацахь. Цундела эцна гӀайгӀа а ца еш, бала а ца беш, хьайн АллахӀана муьтӀахь хила хьажа, АллахӀ Дела реза хилча, дикачу лайшах хила хьажа. Иштта ИсмаӀил пайхамар, Ӏалайхиссалам: «وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا». ИсмаӀил вара хьуна, шен ахӀлан, шен доьзалга ламаз дойтуш вара хьуна, иза ламаз дойтуш вара хьуна, закаташ луш, загӀанаш дохуш вара хьуна иза. Шен Дела шена реза хилла вара хьуна иза бохуша, иза хьан вуьйцу сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа ваха догӀу вай, иштта масалш дукха дара, делахь а, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муха вара те ламазехь? Цо муха лардеш хилла ламаз? Цо ламаз дарехь моццул къахьоьгуш хилла. Ламазехь цуьнан моццул самукъа хилла. Уггаре хьалха Хьузайфас дийцина хилла долуш долу хьадис хьадалдо вай. Элча вуьйцу цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان النبي боху цо. Делан Элча, إذا حزبه أمر صلى. Цхьана хӀумано и гӀайгӀа ма виннехь, Делан Элча ламазан дӀахӀоттара. ХӀунда аьлча ламазангахь хир ю цуьнан паргӀато. Делаца ю цуьнан ерриг паргӀато. Делаца бен яа ма яц цхьа паргӀато. Ахчано самукъа ца доккху шуна. Вела а вийр ву хьуна, гай юзур ю а, хьан. Цаьпцалла сан веддам лела ву хьуна, ирсе веш вац хьо. Цхьана а хӀуманна ирсе веш вац хьо, хӀора дуьнен чохь хьо кхоьллина хила волуш хьан АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтигций бен. Даллахь Ӏибадат дарций бен, и стаг ирсе хуьлуш вац. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀайгӀане ма вахана ламаз деш. Ламаз де паргӀат валар иза. Цундела Делан Элчан суннат хьаэца деза вай. Делан Элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху Ӏайшас дуьйцу, Делан Элча муха вара шен чохь аьллачу хенахь, дера вара Делан Элча кертахь, шайна оьшуш хила долуш хӀума, тае еза хӀума, нисъе еза хӀума, хьалаайба еза хӀума, шен кертахь шен хӀусамнаношна дика накъост вара иза чохь. Амма хьаййа Ӏала салат аьлла азан ма диннехь, шайна шаьш дойуш воцуш санна, шайна цхьа хийра стаг воцуш санна, сразу ара а волий, маьждиге дӀавоьдура иза. Ламазе дӀавоьдура иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху, шен хӀокху дуьнен чохь уггар шен бӀаьрг боккхабе беш дерг, уггар ша воккхавуьйш дерг иза ламаз ду аьлла цо. Цундела, бусалба вежарий, иза ламазан тӀедерза деза вай. КӀеззиг дерг дара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазах доцуш вай хьахийриг дара. Цхьа а шеко йоцуш, Делан Элчано дина хила долуш ламаз, Делан Элчано дина хила долуш Ӏибадат иза гӀортор вара схьа а вац, хӀунда аьлча уггар Делах кхоьруш верг ву иза. Уггар Делах кхоьруш верг вара иза. Уггар Далла муьтӀахь верг вара иза. Цундела иза буьйсан боданашка хьала а гӀоттий, веха ламаз деш, Бакъарат сурат доьшуш, Нисаъ сурат доьшуш, Ӏимран сурат доьшуш, ойла йой ахьа цхьана ракаӀатангахь пхи-ялх жуз доьшуш, иштта ламазангахь лаьтташ, тӀаккха дукха когахь хӀоьттина Ӏийча, когаш беста. ТӀаккха шовзткъа шеренга, кхузткъа шеренга дехьа волуш хила волуш стаг къаьстина, цуьнан когаш беста. ТӀаккха Ӏайшатан цуьнан когаш бистина гинера, Ӏайшата кхунна ламаз дина ваьлча, элира боху: «ХӀай Делан Элча, Дала къадарх ларвина, Далла дукха везаш, сийлахь Элча вара хьо. Оццул эцхьа ши нос йистина, оццул дукха Ӏаш, оццул хьайн дегӀан ницкъ беш хӀунда ву хьо?» аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀан шукар дан хьакъ вац ша, АллахӀан шукар дан хьакъ вац ша, Дела дика лай хила хьакъ вац ша, Дала шен оццул дика болх бина хилча», алара вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, вай дац хьакъ АллахӀан шукар дан. Дала делла хила долуш ниӀматаш тхан вовшах толур ду вайна. Вай Дела вазаллар толур дац. А, сан проблемаш ю, а, сан проблемаш ю, а, хӀун а динарг. Тахана шена дарба карор доцуш стаг вуьйш хила йолуш цамгар кхийти хьуна. ТӀаккха маса проблема ю хьан, алахь сайга? Цхьа а яц, хьайн цхьа проблема йоцург. Онкологи цамгар кхийти хьуна. Кхин хӀун проблема шу хьайн кхеччул тӀаьхьа? И йоцу кхин цхьа а проблема яц хьан. Эцу цамгарх ларвеш Дала хьо дӀалелош хилча, АллахӀан шукур дан деза. Эцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен хьакъ ма ду Ӏибадат динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу къонахой тобанах дойла вай, бусалба вежарий, тӀедогӀучу хутбангахь асхьабаш, жамаӀатаха тасабалар, церан хьал муха хила дуьйцуш, иштта кӀез-кӀез дӀахьур ду, ламаз тӀе сиха дӀадевр дац вай. ХӀунда аьлча ламаз хӀара доккха Ӏибадат ду хӀара. Ламаз хӀокху динехь адамийн корта муха бу, адамийн дегӀа тӀехь корта муха оьшуш бу, эцу кеппара коьрта метта лоруш ду хӀара ламаз. Дуккха а бу ламаз ца деш. Дуккха а бу вайх ламаза тӀехь ледарло еш, уьш юкъара тоьттуш, юкъара доху, тӀаьхьа тоьтту, шен-шен хен ца деш. Цундела ламазах воьхна волуш волу стаг массо а диканах воьхна ву иза, сийлахьчу АллахӀ Дала нисдойла тахана бусалбанийн хьал, сийлахьчу АллахӀ Дала жамаӀаташка леллачарах дойла вай. Цундела хьалхара билгало вай йийца дӀайолийна, къонахой хьалхара билгало, иза «хьаййа Ӏала ссалат» аьллачу хенахь, эцу азананна, эцу муаззинана жоп далар. ЖамаӀате маьждиге бахкар ю, эцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم.